Oqo na Viti FM. E kamica qai kaji. Ena Viti FM e kamica qai kaji ena wase ni gauna ni Suru na Belo, veitokoni kina Total Energies ena yakavi nikua na veiwekani. Rawa ni sema mai ena nomu Viti FM Facebook page ena vuku ni live stream. Biuta mai kina na nomu veinanumi mo ni nanumi ena sere ena yakavi vinaka nikua. Se na veiyasai vuravura cava ni sema voli mai kina, drau bula vinaka na le rua drau sa sema tu mai qo na live stream ni Viti FM. Kei kemuni na weka ni siteseni ena nomuni sala ni kakaburaki qo na frequency 92.2 FM. Vei keda na veivuvale, na veitikotiko ni sotava tiko beka qori na taubi ni uca. Lutu na kurukuru beka, da luvuluvu tiko beka na nomuni tikotiko. De rairai dua tiko beka qori na biloti. Vei keda na dadabe voli ga i vale, na kena vakarogoci tiko na rogo ni tau ni uca ena kena tau tiko e dela ni vale. Vei keda na weka ni siteseni sema tiko beka mai Australia, mai Niusiladi, Scotland, Merika, Bolatagane, UK, se na veiyasai vuravura cava ni sema voli mai kina. Au sa kidavaki kemuni ena wase ni gauna oqo. Suru na Belo kei Total Energies ena yakavi nikua. Na vakabula tiko vei tamai Difuga. Ni bula vinaka, vinaka vakalevu na dau vata tiko mai ena yakavi nikua. Rogoca vakalekaleka mai na nomu veinanumi ena Viti FM Facebook page, ka vakabibi ena live stream mo rawa ni nanumi ena sere ena yakavi vinaka nikua. Au na vakabula tiko vei Pio Seru, vei Lars Wise. Rogoca, biuta mai na nomu veinanumi, na vanua o sema tiko mai kina. Cava beka sa yaco tiko qori, de rairai dua tiko beka na biloti. Se sa vakacagau tiko qori kena vakarautaki ni katalau na vakayakavi. Sora katalau tiko na gauna oqo. Sora vakasigalevu tiko na duidui gauna ena veiyasai vuravura. Ni sa kidavaki tiko ena wase ni gauna oqo. Knox Gadrisi, bula re. Vinaka vakalevu na dau vata tiko mai ena yakavi nikua, dou bula na le 21 dou sa sema tiko qo na live stream. Rogoca, like taka, heart taka, react taka, share taka na live qo. Me rawa ni daumaka tiko na noda veisemati ena yakavi vinaka nikua. Ena loma ni lori veitaukei, taxi, na minibus, loma ni basi. Vei kemuni na mai basa ena vuku ni kena volitaki na nomuni ivoli. Vinaka vakalevu na dau vata tiko mai ena yakavi ni veiciqomi nikua. Ena veimaketi ni noda vanua, ena loma ni sitoa beka. Cabolo tiko kina na Viti FM ena veivanua kece sara na staff. Vinaka vakalevu na cakacaka, security guards, vei keda na vakarau suka tiko qori na cakacaka. Rogoca, e dodonu meda marautaka, baleta dau tukuni vua na ilagaba. Thank God it's Friday. Siga Vakaraubuka nikua na siga ni noda veisaumi, siga ni noda suka totolo. Dodonu meda marau tiko kina ena yakavi nikua. Wakolo V, bula vinaka, bula vinaka Rocks, totoka na veiqaravi, vakarorogo sara tiko yani qo Sydney, Australia. Vasu Mailagi, bula vinaka. Na vakananumi vinaka tale tu ga na sere ka tarava qo vei ira kece sara, Mere Kautani kei na nomu matavuvale, bula vinaka mai Saweni. Vei ira kece sara tale ga na sema tu mai ena loma ni noda veivalenibula. Vei kemuni na nasi, na vuniwai, vei kemuni na davo tiko qori, davodavo ni tauvimate, rogoca, warai ni dua na ka e dredre. Dredre ga me marau na yaloda, da vakabauta. E dua e tiko e rawa ni vakabulai iko mai na davodavo qori, o ya na Gone Turaga o Jisu, na we ni kena kuita. Eda sa vakabulai kina. Magi Rosi, bula vinaka, e Votua Lailai, me nanumi kina o iratou mai Togovere. Na mai caka soqo tiko qo vei rau na veitacini. Au sa vakanuinui vinaka tu yani Magi Rosi. Sa kerea tale tiko ga na veivosoti na vuvale nei Rocks kei Ouch, me qai tukuni yani vei Rachel Nalevu. Ni keitou sa sega ni rawa ni yaco tiko yani ena vuku ni draki, vakatale kina na cakacaka. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani vakaveitamani ena vuku ni caka soqo qori mai Votua Lailai. Magi Rosi, au nuitaka ni ko na lai vakadeitaka na itukutuku qo vei Nalevu Rachel. Kei Talevu Sanaila kei rau na gone. Na kere veivosoti levu. Vugona Rubuni, bula vinaka. Vakanuinui vinaka ena loma ni koro e Natuva, Tai Vugalei, Tailevu. Qo ga i Pago Pago mai American Samoa. Manu and Papa, veinanumi ga vei iratou na boys mai na Rock City. Na Volau naba dua, dou bula vinaka Tuks na Davo. Bula vinaka, dua mada na sere vakacaibe me vatai vei au. John Momo, bula poe. Vakatale kina vei Keni Radave, Buna, Lia Talei, Selai Grace. E Tuatua mai Labasa, bula vinaka Lars Wise. So sa yaqona tiko e Dreketi, vale nei Damien. Bula vinaka Damien. Mats Mateawa, Rocks, bula vinaka. Sere qori me qai votai ga vei Taniela Drauna kei Samuela Qoca Tabua. Sema tiko yani qo e loma ni basi, bula vinaka. Ana Tawake. Totoka na veiqaravi mai Wairiki, Taveuni, bula vina. Se bula vina. Adi Seru Ariata, bula vinaka, qo ga i Qo ga i Nabualau. Tiale Tomasi. Kerea dua na sere me votai vei rau noqu veitinani, o Luisa, o Wakani, kei Ezekiel, kei ratou noqu vuvale mai Dalaitokatoka. Qo ga o Tiale Tomasi mai Rockhampton, mai Queensland. Bula vinaka vei Mikaele Willie. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei Tina T McDonald. Cola vinaka qo ga mai Darwin, Gapuwiyak, NT mai Australia. Vasu mai Lagi. Dou bula vinaka mai Delkusa. Makereta Nasau Tabua. Bula vinaka, so se yaqona tiko e ucu ni vanua Verata Tailevu. Laisani Lydia. Bula mata CWM West Wing Security Guard se Grid. Bula vinaka vei Aquila Nana Alitia Bau Tevita. Veivatai tiko yani qo o Laisani Lydia. Tinai Talei, bula vinaka. D Kubou Tawa. Sere qori me qai votai vei iratou noqu matavuvale mai Via ni Levu, Navatu mai Cakaudrove. Kau cala kina vei Jope Draunibaka. Me keitou nanumi na sere vei Saini Mere, Solomone Matelita, Anaseini Paula kei Jope e Dead City, Delaidogo. Uliviti Sam Sunia. Vei keitou ga na security tiko e Laucala Island Resort, dou sa bula vinaka. Apo Va Vuniwaqa Christchurch. Loloma yani kei kere na sere Tacaqe Vuniwaqa. Me votai vei Tacaqe Vuniwaqa. Mili Nanua and Vosakula. Raleqe Vasema Uani mai Christchurch. Dou sa bula vinaka. Tinai Esita Kunadogo se Kunadroga. Aranayadra Ouch, Vunitogoloa ga qo, dou sa bula vinaka. Ka vakabibi vei Ana Marama ni Tabua. Karita Radini Wailase. Vei kemudou ga na sema tiko qo e Knowledge Street, Timothy, Karita kei Luisa. Vakabibi vei Small Jimmy. Apo Ma Vuniwaqa. Dou bula mai Galoa, John Mahe. Mai Burning Stone, Kenny Radave. Dou bula vinaka Dilolo Buna Talei Dimatai. Selai Grace Tuatua mai Labasa. Shiva, Shiva. Hey, hey. Taciqu bula. 5 na kaloko sa na tiko keri. Kati, waraki valai. We're gonna run your show, baby. Sa set kece tu na system, e? Set, my brother. Kua ni leqa, ke. I'll come. Set, Willie. E, ni sa bula vinaka na weka ni siteseni da duavata mai na yakavi nikua. Nuitaki ni marautaki tiko na noda veisemati, rogoca, biuta mai na nomu veinanumi na 82 views. Kevaka ni rogoci au tiko, kerekere ni respond mada mai na comment box. Can you hear me? Can you heard me? Can you listen to me? Can you quiet me? E ni rogoci au tiko? Ni sa bula vinaka, bula vinaka, vinaka vakalevu na duavata mai na yakavi nikua. Le 80 na viewers ni sema tiko mai na yakavi nikua. Nuitaki ni marautaki tiko na noda veisemati ena yakavi ni veici qo me daidai. Au na vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na weka ni siteseni ena veiyasai vuravura cava ni sema voli mai kina. Kerekere ni respond mada mai kemuni rawa ni rogoci au. Yes. Yes, please. Na vakalevu tamai Difuga. Loud and clear. Yes. Na vakalevu na sema mai, rogoca na wekaqu, dua ga mai nomu like, dua nomu respond ga ni heart, share taka na live qo, kerekere. Siga Vakaraubuka nikua. Na imatai ni, vei kemuni na lewe 97 na sema tiko mai qo, qo me imatai ni noqu share levu taudua. Ena Vakaraubuka nikua, kerekere ni share taka kece mada, me qai oti na live qo, mo raica mada na wiliwili ni share. E? E rawa? E rawa beka li? Qai comment-taka mada mai, ouch. Io. O yau sa share-taka oti. Comment-taka mada mai. Rawa? Ouch. Au sa share-taka oti. Exceptional service, state of the art, the world's best tire brands, the brands you can trust. Punjas tires will keep you rolling. With our batteries, we'll keep you going. Tough, durable. Bula re, bula re, bula re. Bula re. Punjas Tires and Auto Center, Suva, Nadi, Lautoka and Labasa. All you need in one visit. Wow, 69 views, dola naba ca qo. This festive season, Vodafone is connecting you to the spirit of Christmas. Get ready to experience the ultimate Vodafone gift. You could win one of 30 gift hampers that has everything you need to stay connected. Or get the ultimate home makeover. You can win one of six $10,000 home makeover sprees. Entering is simple. Recharge for $9 or more, or purchase any Samsung device and you'll be in the draw to win. Don't miss out. Connect to the spirit of Christmas. Vodafone, together we can. Conditions apply. Veinanumi mai na sere na Viti FM Suru na Bilo ena veitokoni nei Fuel Up and Win with Total Excellium. Ia vinaka vakalevu Total ena siga vinaka nikua, Fuel Up ena yakavi nikua. Veinanumi ena sere Suru na Bilo ena yakavi ni veiciqomi edaidai. Vakakina 13 na miniti me 5 na kaloko. Na sere ka tarava qo na vata vakabibi sara tiko vei Junior Lawakele. Qo ga e Tama Voiwai, mai dua na bilo bula vinaka. Aisake bula vinaka, Aisake Sigarara. Dua mada na sere ni vakacaibi qo ga e Nihil Victoria mai Australia. JT qo ga e Wainatama. Bula vinaka Sevaro Rabosea. Veinanumi tiko ga e loma ni koro i Waikete, sega ni guilecavi kina o ira tu e veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Ula Mila Wati. Bula vinaka vei Seni Sote Rogo. Bula vinaka vei Junior Tubuihola. Ta Novi Talai Mateo. Na vakabula tale tiko ga vei Malakai Viti Lau Tamani. Gillis Bola, bula vinaka vei Keni Radave. Makare sese tu nomuni veiqaravi, Seini Selai Dilolo. Talei Buna kei tu, mai Tuatua mai Labasa. Ka vakabula tale tiko ga vei Junior Tubuihola. Veinanumi tale ga vei Kali Vakarua, Vakatalai, Lauren Clear. Na vale na dovo tu mai na yakavi ni veiciqomi nikua. Fane Rilago, kerekere ena quarters 105C, Nasova Police Barrack, keitou dadavu tu ga qo, totoka vakaoti. Acece Dakuwaqa, Lauren Clear. Bula vinaka vei Ana Marama ni Tabua. Sema tiko yani qo e Vuci Road mai Nausori. Au na vakabula tale tiko ga ena yakavi nikua vei ira kece sara na weka ni siteseni ena veiyasai vuravura cava ni sema voli mai kina, ka vakabibi vei Kali Vakarua mai Lomaivuna. Au na vakabula tale tiko ga ena yakavi nikua vei Makelesi Tuvou mai Seweni mai Lautoka, Laisani Lidia. Mata keitou sa draivutaka nomuni motoka kele. Kerekere mataqali ni raica vinaka tiko. Kevaka e tiko dua na garbage bag e rua, kerekere qai taqomaka ga na window ni motoka qori. Baleta au sega ni via gole yani mo kunea na ki qo, mo lai dabe toka mo draiva suasua, au via draiva mamaca. Isa, Laisani Lidia, au sa nuitaka ni ko na raica, qai raica mada so na plasta ni valenibula qori. Me taqomaki tu mada kina na window ni lori qori. Ulamila Wati, vinaka vakalevu na sema tiko mai, Tulia Bogi ni Soko, vinaka vakalevu na dovo tiko mai, mai Nadroga, e muri Tuva mai Nadroga. Junior, bula vinaka, kalougata mai New South Wales. Rogo Siano Nasabo, vanuinui vinaka ena yakavi nikua. Me vakaitavi tale ga na sere qori vei ira kece sara na lewe ni koro Delaikuku. Vei ira kece na Kokai staff. Leaders Company, sega ni guilecavi. Na vuvale nei Tevita Ravuravu, Yale mai Kadavu. Rae Vukevuke, Niu Balavu, veinanumi ga vei tamai Tukana, kei ratou na squad mai Kubunibero, se Kubunibure. Vinaka vakalevu na dovo tiko mai na yakavi nikua, Isimeli Levu ni Mata, se Levu i Mata. Bula re qo ga e Dreketi. I Lemo, Misi, o Navi, o Tui, o Noke kei Kele. Long Bean, bula vinaka. Tavuki Joni, bula maleka. Cakobau Road, Nausori, Greenhouse, dou bula vinaka. Saimoni Banuve, Ima Saurara, qai nanumi ga o ira kece mai Nawailevu mai Bua. Matuvale na Wabogi family. Qo ga i Navuniyaro, ena yakavi vinaka nikua. Ka vakabibi na sere qo vei Koli, Koli, Paulina Tuvidegei. Cola vina Savenaca Radudu. JT, dou bula vinaka mai Namosi, Wainatava. Fani Ralago. Ei, Navitalai Matio, nanumi ga na sere vei Mau Se veimau tiko qo o Semi, o Seva and Lodi, qo ga i Vitogo mai Lautokyo. Gillis Bola, naita qo ga i Niusiladi. Rod Fry Limited, me keitou nanumi ga o Riwaka Motueka mai Niusiladi, Gillis Bola. Sima ga Lala na Vanua, dou bula mai Waila, Ana marama ni Tabua. Bula vinaka, sema tiko yani qo e Vuci Road, Nausori. Keitou kerea sere na Dadavo tiko qo. Ili Kimi Rogoi. Dou bula vinaka na draiva kece sara ni Za Logistic. Ena La, se Za Logistic Yard e Nakasi. Mai vei iratou na timi ni PCL Za Logistic Team. Dou sa bula vinaka. Jose Cakau, Mikaele Willie, Liro Foster, Simoni Banuve, Roni Junior, o Josi Junior, kei kemuni kece sara, Laisani Lydia. Dou bula vinaka na squad ni Yadra Siga ena CWM Grid Security West Wing, Aquila, Donu Tevita, Tabakau, Alitia, Bau, Lavo Paula, Cula Laisani Lydia. Vinaka vakalevu na dau vata mai na yakavi nikua. Sere qo me nomuni. Qo na voqa ni domodratou na Dawa Kamica kei Nalauwaki. Ena italanoa Noqu Tauvu. Dou bula vinaka tale ga Simoni, qo ga e Nadera Kidney Center. Nanumi tale ga kina na Domo Kamica family e Burelevu mai Namena mai Tailevu ena veinanumi nei Loilagi. Dou sa bula vinaka, dou bula vinaka mai Navosai. Kali Vakarua Vakatalai, dou sa bula vinaka. E vinaka vakalevu na veiwekani na sema tiko mai na yakavi nikua. Vakanuinui vinaka ena wase ni gauna oqo. Nuitaki ni marautaki, nanuma, qai like taka, dua nomu heart, share taka na kena oqo. Baleta me rawa ni taucoko tu vei Total ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Total Energies kei kemuni na weka ni siteseni dau sema tu mai ena yakavi nikua, vakanuinui vinaka ena siga nikua kei na siga ni mataka kei na weekend sa tu oqo e matada. Me yacova na gauna da na veirogoci domo tale kina. E qo na itokani Rocks Lebuta, Ouch Mama. Ni moce, ni kalougata, ni marau, ni marau tiko.